Салам алейкум. Салам. Біз ефірдеміз. Ем біз баслаймыз. Дусем бі. Салі. Сарсем бі. Бісем бі. Ага, басланды. Тухта-тухта, яны козым. Түсіндір, не дейсін? Уят екен карамат. Сынуғай тілді, юмакунлерін білмейсінме? Тух сыны. Білі таған едім, тек есімден шыққан. Балалар, сізді білмейсіз бе? Озатты түзетпеге керек. Дүйсен бі. Понедельник. Салі. Вторник. Сарсен бі. Среда. Бісен бі. Четверг. Юма. Пятница. Юма ертесі. Суббота. Базар. Воскресенье. Эсіңізді қалды ма? Келіңіз әнді бір қайтарып алаяқ. Дүйсенбі. Понедельник. Салі. Вторник. Сәрсенбі. Среда. Бісенбі. Четверг. Юмаша әсіңде ме? Әсімде. Пятница. Юма әртісі базар. Суббота воскресенье. Олар менің ән сүйген күндерім. Оқу білім азығы. Тіл мүліттің байлығы. Оқы білім ал досым, білім байлық сандығы. Ата бабам қыпшақлар. Сүйлеген тіл, ноғай тіл, ноғай бала әрінме, өз тілінде сахи біл. Ай машала, а біз ноғай тілінде оқып, язып, әм сөйлеп үрінеміз деген рубрикамызды қараймыз. Эліппе. Букварь. И. Ищи. Ис. Эль. Исы. Ыны. Тыры. Тілі. Эльді. Ишті. Бір. Бірі. Біл. Білім. Тіс. Тісім. Тіл. Тілім. Анам. Анамда машина бар. Анам білімлі. Іс. Біз. Й. Ойнайдылар. Йол. Йоқ. Йыр. Шай. Май. Ойна. Ойла. Ойда. Айда. Сайла. Сыйла. Бойла. Тойда. Атады, анады, сыйла. Қой. Тай. К. Қабақ. Қауын. Қойшы. Байрақ. Қар. Қара. Оқ. Оқа. Сақ. Сақла. Қасай. Қойшы. Ол қырда қой бақты. Қойлар отлайды. Қасай сақ қойшы. Самира, мен бір қызбан танысқамын, ол ноғайдың ақыр түрлі асларын асып біледі. Сұпатыңнан көремін кімді ол деп ойлайсын, сол тұма? Айхайда! Ол заман ас тәтлі болсын деген рубрикамызды қараймыз! Менің атым Ульяна Баисова. Бұл мен сізге ноғайдың бір деген асы сөк ақында хабарлағым келеді. Сөк айлақ тоқ ас болады. Көбісінше оны оразада тоқ деп ашағанлар. Тұлыққа құйылған сөк елап тұрма болақ. Оны қайтып әзірленетін мен сізге көрсетейім. Бас деп қалым қаймақты біз қаймақты терен тепшекке құямыз. Thank you.
ару етіп бұлғалаймыз. Ендігі тарды тілпекке қиямыз. Ем бұлғалаймыз. Ендігі сегіміз тәтлі болғандай үйдің қаймағын қиямыз. Ем бұлғалаймыз. Сөктің дәміне көре, секер салмаға боляқ. Сөгіміз әзір. Ендігі аяққа қиямыз. Сөгіміз әзір. Емеге де боляқ. Қалай тәтлі. Аз тәтлі болсын. Карамат, кел бір ойын ойнаяқ, мен саға айваларды күрестейім. Асан білменге керексін, сүлістік пе? Ару көрсет. Карамат, сен мені қорқасын ма? Аха, қорқанан қалтырайман. Мен күм. Аюсын. Дұрыс, кел әнтіп күрестейім. Не ақылы ясын сен, көзлерің шымдай қара, юрегің судай таза. Сен дейдей сөмей қара. Ай, әйлі жы. Мен кім? Сен қылыплы түлкі. Яны білдің. Сен көрсеткен айуанлар қала қай деген әртігіден. Үркен юрт ауылдың құршақлар театрдың балалары яңғы постановка салғанлар. Қалай қызықлы? Қараймыз! Бұрын-бұрын заманда қанатсыз құслар ұшқанда, бұзға бидай біткенде, бұртылдатып орғанда, тасқа тары біткенде, тарсылдатып орғанда, бір қарпан құртқа яшаған. Маға сен құртқа, құртқа уақай пісірсен, Не заттым пісірейім, бұры құбыз құнында ел болса. Ойта құртқам, амбардың ана мейсін, мүна мейсін, ақтарып қараш. Бір азат шықпас па екен. Қалақай терезеде олтырды-олтырды, ембезді. Терезеден қатқып түсті, ерге көгілендің үстінден тығырып кетті. Келеді-келеді, оның алдына аппашық қоян шығады. Қалақай, мен сені ашарман. Йоқ, ашамасын күлі көп. Ашамасын, онан есе, сен менің ерімді тұңла. Ерлайым саған. Мен қалақай, амбар бойы ейілған, мүйіслердің табылған, қалақайды салынған, пеш үшінді құп етқан, терезеді суылған. Мен атайдан қаққаман, мен анайдан қаққаман, қылы-қылы қойынан.
артынан, әрбір шексіз қашарман, қашарман да қашарман. Қалақай қоянды алдап тығырып кетті. Қалақайдың алдына бөрі шықты. Қалақай, қалақай, мен сені ашарман. Ашарман мені бөрі, мен саға бір ару ер-ерлайым. Мен қалақай, қалақай, амбар бойы ейілған, мүйіслердің табылған, қалақайды салынған, пеші шынды құп етқан, терезеді суыған. Мен атайдан қашқаман, мен анайдан қашқаман, қоянан да қашқаман, бөріден де қашарман, қашарман да қашарман. Қалақай тығырып кетті, бөрі артынан қарап қалды. Міне қалақайдың алдына айыр асты. Қалақай, қалақай, мен сіні ашармын, аш болғамын. Мені ашап не етесің, айыр? Сен онан әсе, менің ару ерімді тұңла. Мен қалақай, қалақай, амбар бойы ейілған, мүйіслердің табылған, қалақайды салынған, пеші шынды құп етқан, терезеді суыған. Мен атайдан қашқаман, мен анайдан қашқаман, қылы қозы қоянан, қорқынышлы бөріден, қашқаман да қашқаман, сенде айу қашаман, қашарман да қашарман. Ем қалақай тығырып кетті. Келеді-келеді қалақай, ем оның алдына қылықлы түлкі шығады. Амақсыма қалақай, сен қайтып бір арусың, қайтып қызарып піскесің, неге қару ерлайсың? Түлкі, ерлайым саға, мен атайдан қашқаман, мен анайды қашқаман, мен қойыннан қашқаман, мен бөріден қашқаман, мен аюдан қашқаман, сенде түлкі қашарман, қашарман да қашарман. Не әлемет бұйыр, не әлемет сенде да бас, тік не пайда, юғығым мен әлі қартайдым, осал істемін, көздерімді осал көреді. Отыр менің бұрнымға, емерімді тағы да ару етіп ерлап басла. Мен қалақай, қалақай, амбар бойы ейілған. Нелік тәтлі қалақай ашадым? Сөйтіп қалақайды қылықлы түлкі ашады. Ертегіміздің соңына еттік. Тыңлағанларға аперім. Ертегі дүниясында енді де расармыз. Ертегіде ойнағанлар. Қалақай, Ахметова Белла. Құртқа Ембері, Баисова Амина. Қар, Керейтова Медине. Аю, Еслемесова Малика. Түлкі, Рамазанова Залина. Қоян, Баисова Залина. Яслар қызлар, бізге амандаспаға заман келді. Бір еден, Янара Саяқпыз. Көріскенше! Ара!
Субтитры сделал DimaTorzok.